Mae Natalie yn cyfadde ei bod yn cymryd hydoedd iddi fod yn barod yn y bore. Mae hi'n dwlu ar steil Lady Gaga ac yn siopa mewn siopau vintage ac ail law. Mae Jess yn gwisgo hen grys denim ei mam ac yn hoff o ddillad vintage. Mae hi'n hel syniadau steil o gylchgronau ffasiwn ac yn licio steil Pixie Lott. Mae rhan fwyaf o gyflog Rachel yn mynd ar ddillad ac mae hi'n berchen ar 20 cot aeaf. Byse hi'n hoffi cael cwpwrdd dillad Misha Barton. Pwy fyse ddim? Mae Giles yn meddwl bod hi'n bwysig i edrych yn wahanol er mwyn gallu mynegi ei bersonoliaeth. Mae'n hoff iawn o steil roc y 70au fel David Bowie ac aelodau Deep Purple.